Mapan rago sing idam raga gawe berarti jangan muani jeneng Arus adona lo. arus adona lo nyen kalure nang raga tang upok aroe kengken kalagane apa patut ayah-ayah ragoe dadi nak muani tu ayah Iraga muani ngai ni madan pacaruan ngai kehebatan darma caruban gelarang jangan dilulu widi tapi ini ngai pabantenan langsung menjadi masing-masing nah boleh di menyanyi itu ada bang Laksmano. Laksmano apa Aduh, hijaunya ngeket mana gini pengangannya. Melengat mo di swarga nadi tiang sing bekelin baju. Udong nih May belum si Pani kemrong. Dingin tiang beme, dingin tiang sing bekelin baju. Ngeras tiangnya masih gitu misi sepun semanga. apa nih dijonyi man balang kekek nih Jangan salah dogong istri, dia anak ngiring dogong istri. Yung jeneng ni cara balang penebok nebok nih Ay, dogong istri apa dulu cara kulit dongkang gitu ay, iki sana apa den? gaya kempik kemek genang nyikat lon lablab sing lebang-lebang nih nek kato sang lentang Jeruk kayu sotong. woi apa suon ini luang nasi kalau bol celeng apa tuh Apa nih? Ayo sama sana mana? Apa yang dibunyi? Apa yang dibunyi? Apa kena Ci ngomong? Do nyacat-nyacat. Ayo kita cuma cadring sesama dejan. Yoga. Yoga apa yoga? itu anak kecil lagi cuna meng Kas kes. Beliang ibu pupur pinito na beli. tumben kaki ningal kudomurnya adi maroni mau kulit baru dia Kulit baru bulenan tuh. Dan bulenan. Tuh. Kulit muda. Ay,